Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóorór Rohingya báiyain bála aramot asó buli acá gorómor. Aijja 29 tarík, 9 mac, 2024. Yián tuáñrar modde ekkán gura mikká leká loiyóre ekkán de asé map loiyóre tuillóm. Toi Mondur hóbor eriya. Toi hás gorí gella hailla óite Mog bagiye becá beci interview ókkol der, statement ókkol lekér. Añára de asé Mondur Nakaka nga ziyán baki asé, yián só ar de asé zeto dóilla musolman ókkolor baki fati asé, itaráre só mariyóre de asé añára Arkanoré azad goijjúm, endilla hoiyé de asé gella hailla óite boker. Toi yiánor mazé de asé gella hailla yó de asé militarir torfóttu becá beci bombari goijjé Mondur mazé. Toi endilla aijja 29 tarík, 9 mac, 2024 or dinot asé beinna 9 baze óite cúru gorí zin nicá biyari Mog bagi ókkol asé, Sobbung fati e, ítara zaga zaga sai saiyóre de asé, hóbor loi loiyóre, sai saiyóre de asé, bom féla de pelin loi, ar de asé zet pelin loiyóre, becá beci marer hoilé becá beci marer, Mondur mazé aijjar hóbor eriya. Kiyólla Mog bagir de asé lorasora beci óiye bóle ehón Mondur mazé. Te ar de asé endilla Arkan Rohingya Salvation Army yó de asé hoiyé de ki, Mog bagi ókkol, tuáñra zettó añárar Rohingyar army ókkolore saf goriba buli hoór, te añára yó de asé tuáñrar entezaror mazé así, welcome gorir, aiyó, en hoiyóre de asé ítara yó endilla hóbor ókkol Mog bagir hañsé foóñsai hoódde endilla hóbor faa giyé. Toi mor báiyain dua goijjó, beggún hono ekku dhoilla no. Insanor mazé forók asé, morotfuaindor mazé forók asé. Toi Rohingya maye de asé, asóli morotfuain biyai de un de asé, Arkanor zobinor mazé 2016 óite kayem dayem asé, hái failleyó, no failleyó, mari félaileyó, ítar beri fuaindóre mari félaileyó, ítare mari félaileyó, tarfore yó de asé Arkanor zobinoré eri no di. Toiyarir mazé e foijjonto Mogoré marar mazé tuwai tuwaiyóre Mogoré marat asé. Toi aijja de asé alhamdulillah, fohóror hotá, kúcir hotá. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor zobinottún de asé, zeén Moge de asé endilla hóboror mazé interview loiyóre de asé hoór, endilla de asé añárar Rohingyar Arkan Rohingya Salvation Army de asé juab ókkol di farer. Kiyólla beçain de tolla buli. Etodin fán de asé endilla beçain no accíl dé. Aijja añára bout lamba thaim dóra de asé añára mati no fari. Toi dua goijjó mor báiyain, hás gorí ARSA-lla buli. Toi endilla aijja gella hailla arekkán hóbor faa zadde. Saudi Arobor mazé táke bóle. Toi becá beci Rohingya báiyain ókkol asó. Uggúa sai sol. Toi beci mater bóle. Toi añárar decór mazé dekí de sai sol de asé, ki nam hoó de, sóbiya gorottú óile beñ, beñ, beñ raittiya mate de asé, arailor mazé manúic gúm zai no fare góror mazé. Fañralla mate de eri. Toi yó de asé endilla sai sol uggúa, Solim buli hoór, sai Solim bóle. Dari ekka gorí asé. Toi giyar dilla mikká ya. Hóro mitar dilla mikká uggúa bera Solim hoó de onora beggúne sino. Toi íte beci mater buli hoór fañralla. Toi ere Saudi Arobor zobinor mazé ki fañra sol tara sol na niki ekka loi zaiyóre dua goi na. Afsus. Hén thaimor mazé uddá uldha sidha, uldha sidha. Dhoóñr begairot none duniyair mazé, bera Solim hoó de íte. Ítar honó dhaháttu cánti nái, no ítar beçi ítar fúañti asé, no ítar uggúa morotfua ítar fúañti asé, no ítar zerfua uggúa asé, honó Rohingyar fuaindóre di faijjé, oinno gair koumoré di felaiyé. Toi ítattu bóle Rohingyalla fet fure de. Afsus. Ettóttor begairot ókkol, engori koume de asé, corom de duddo, baade yó de asé koumor bazaror mazé ai be, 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 duñri bolla fañra tuwa de engori engori bera bera be, be gori táikke. Afsus, mor Rohingya báiyain ókkol toratori uggúa de asé fañra sol loi zai de goi bera Solimore.